Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bála asó buli, perecanir hóbor eriya. Duniyar kuna kuna e Yuhudi Nasara kuffar ókkole zodi musolmanor zulum gorédde, bana sirif Arkanot no bái, zekkul dekór onora Filistin óite, oinno oinno zagattu, Arkanot Rohingyar óite dekór onora. Te yiántu aijja hoddinor hóbor onora dekór, Pakistanot de India, India suru gorí aiyér de asé, Pakistanor uore misail maijjé, onora deikkó. Pakistane hamla goijjé de yiánor maze Indiar fañssán fighter plane felai diyé, mari felaiyé, wagaira wagaira. Yián loi de asé añára guzori de no niya. Pakistane beci maijjé, Pakistane de asé Indiar nuksan beci goijjé, endilla gorí guzori de no niya bazi ókkol. Añí yar age hoilam, Allaye de asé bola musibottú basai rakók. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Óde óde nuksan óibo de Pakistan. Buijjó né? Kiyólla Hindu Hindor fisé Amerika asé. Ere honikkattú onora añáráre dehái diya no fore. Amerika Bangladecor maze adda loi faijjé de uddúa India zoriya. Hín beci lamba, buzá foribó, onoráre buzá foredde óile, buijjó né? Baiccar maze buzá dite óile Bangladec Pakistanottú alek óiye lóti Pakistan loi Bangladec loi taaluk no accíl. Te ehónor hálotor maze Pakistane Bangladec loiyóre taalukat gorí, ítara de asé, ere dekór onora, online or maze óite, social media r maze óite, hondilla hondilla de asé, ítara mani Pakistan Bangladecor dustidari mumkin, age zai ki goríbo de, ítarar hórkotor zoriya Hindu ókkol ín dhorai giyói. Hindu ye buzedde Pakistan loi Bangladec loi zetór maze leththui goijjé, India lla buli gom gorí hotá. India ye guzorer, deikkó onora. India ye keén goijjé hoi faron? Bangladecor maze yar age edún hókumot guzori giyé de no niya. Amerika no gola, Amerika Bangladec azad óiye lóti Bangladecor maze ekkán adda tuadde no de. Pablik no de, hókumot guzori giyé de no de. Aijja yar itamadda uçí aiyóre de asé, hálot uore ibattú zaga diya ucit de halla hoi faron. India ye Bangladecor uddúa hátot loi, kiyólla kanun híba beçi ubai banai di giyé. Añí yar age onoráre hoilam. Ehón Daktor Yunus sáb yar itamadda iba uçí aiyóre, iba ehóno baáror kanun hínoré kiccú gorí no faribó. Kiyólla híbare koume bút diyóre banai de no, iba uggúa Hares King Song. Buijjó né? Yar itamadda. Zotodin man uggúa bút diyóre de asé, Bangladecor maze uggúa tamadda no uçé, uggúa Prime Minister no bone. Etodin man ere Bangladecor maze hono ain kanun noiya gorí banai no faribó. Goríbo, agor beçi dai óiye de íbar kanun uore gorí za foribó. Yián óiye de kanun. Ín goijjé hone? India ye bekkún. Deikkó onora Indiar fouj ókkol de asé beçi íbar daibar fúañti fúañti. Yar fore maze plane loi loi dai óiye de hátiyar tátiyar Indiar fouj ókkol raikké Bangladecot. Ín bekkún India ye goijjé de. Tóile ehónor hálot uore mor bái ain. India ye de asé, Bangladecor uddúa hátot loi, Amerikare golai de. Buijjó né? Kiyólla hálot beci hóraf ói aiyé de dekér India ye. India lla buli beci hótora ói aiyé de dekí. India ye de asé Amerikare golai de. Indiar fiçottú fully full sáñt asé de e cóitan Amerika. Ziba ye Bangladecor maze adda loiyé, hotá buijjó né? Fully full sáñt asé Indiare, Amerika ye. Eçé aró bout dhíla hóboror zoriya zana zar. Fura Eciyar maze de Amerikar ekkán mosola asé, yián age yó hoilam. Amerikar moksod de Cinare keñçi sibi don. Yá asé, Amerika ye bout yar age saiyé, sobut dehá foredde óile Vietnamor lorai. Vietnamor lorai maze 12 bosór fán lorai gorí añára eçé Saudi Arob. 12 bosór lorai gorí ore Amerikattú les fúñs di dá óiye. Ziti no fare halla, Cinare norom gorí no fare. Buijjó né? Héndilla Afganistanottú 20 bosór, 21 bosór lorai gorí ore Amerikattú dá óiye. Hóboror maze hoódde, Amerika de asé zuta uddú felaiyé hoódde. Lorai sasa mana plane wagaira hín baade yó zuta uddú felaiyé hoódde Amerika, Afganistanottú, buijjó né? Tóile Amerikattú foroz óiye de Cinare geñi sibi don. Tói yá mouka faile diya. Ar dháttú Cina loi de Amerika loi bagi muci hána-háni. Indiattú yó Cinare geñi sibi diya forer. Ar dháttú Arakanor zominor maze Mog bagi ókkol tuli diyóre de asé, Arakanore kobza gorát di, Musolmanor boloré homaibálla, musolmanoré gulam banai rakíbálla, yían mazé zedún asé, Bangladecór musolman óite, Arkanor musolman óite, inor bekkúnore de asé gulam banai rakíbálla buli, hé, take héçe de asé Pakistan guli no fare fán, oinno honó musolmanor honó jihadi party guli no fare fán, Indiaye de asé iín bekkún plan goríyore Mog bagire tuli diyé de. Bangladecór uddú hátot loi, beçi dai uzi íbar uddú hátot loi, hálot deikkó no de. Buijjó né? Tóile Indiaye dháwtu yían gorí aiccí. Tóile ehón Mog ibár mazé Amerikaye join óiye de kiyólla, Indiattú yó Sinaré duñra foré. Hé, Amerikattú yó Sinaré duñra foré. Amerikaye yó Mog faiyé. Tóile Indiaye Amerikare loi hát milaiyé. Amerika hoódde tor moksód ottú añár moksód añáttu, tui ziyán gorí yían añí sáñt diyum. Buijjó né? Bekkúnottú maslaha iín añí yar age añí hoilam. Iín bekkúnottú zar zar bútore maslaha. Tóile Indiare beci dhoóñr théla diyé aró yar baade yó. Indiare ehón dehá zadde, foila cúrur mazé Arkanore Mogor dec banai di. Buijjó né? Tóile yíanor de asé Bangladecór óite Arkan óite zedún musolman ókkol asé, iínoré de asé, ei Mog hínor, Bugris ókkolor gulam banai di, hókumot óibo de India, icára soli dibo Indiar de Amerikar. Indiar de Amerikar icára solibo de. Héçe Sinattú dá ói foribo. Zedún musolman asé Bangladecór de ya Arkanor mazé bekkúnore har gulam banai dibo, Bugris ókkolor gulam banai dibo. Kolla tuli no fare fán. Tóile ar dhákottu dekédde, iín gorí aite, yían mazé dháke Pakistan. Pakistan óiye de añára musolmanolla buli super power dec. Buijjó né? Pakistan iín goittó no dibo, ítara dekédde. Tóile iín goríbar agottú Pakistan loi eradde India loi bazá diyé dibo óiye de, hé bor cóitan Amerika. Duniyar mazé dhoóñr cóitan, Islam, din Islamor ducmon óiye de íba Amerika. Hotá buijjó né? Tóile ibá zaiyóre, Amerika zaiyóre de asé iín théla dilo de, honókkan wojá sára, honókkan sobob sára, sur gorí raitta zaiyóre de asé, raitta aró sur gorí zaiyóre Pakistanor uore hámla goijjé de, misail maijjé de, buijjó né? Tinnán zaga mazé maijjé, hote tinnán no, nouwán zaga mazé maijjé. Sur gorí zaiyóre Indiaye, buijjó né? Ebbe nahók elzam ki diyé, héçe hoóde erhabi ókkol hoóde, jamba tamma ókkol loi eriyé, tute hoóde hámla gorér. Honókkan sobut dehái no fare. Hoóde yar age hoóde ítara tutaire hoóde añár Indiar mazé, Kacmiror mazé hámla goijjé, 26 zon Hindu somazor manúic mara giyé. Iín sobut deháito hoilé sobut dehái no fare. Iín bekkún zútha hotá iín. Buijjó né? Yíanor bahana loi, iín óiye de mamala bout deror. E furan mamala híinore tuli aniyóre de asé. Ide, India sur gorí zaiyóre de asé, Pakistanore mailló de, ei cóitan, bor cóitan Amerikar théla loi. Hotá buijjó né? Te Amerikar loi India loi ekkán muáida óiye, andaze buzá zadde. Indiaye zená goittó sar, yíanor mazé Amerikaye sáñt di, dini zone miliyóre Sinaré duñraibo. Yíanor mazé de asé Indiare, hé, Dokkin Eciyar de asé híro banai dibo. Óito fare super power dibo. Kiyólla super power faibar mouka mazé India. Buijjó né? Mane veto faibar, veto faibar de asé mouka mazé India. Hotá buzón né? Tóile ehón bazi ókkol, muúmikká mamala, yián zodi muúmikká bori dile, óde óde Pakistan nuksan óibo de. Óde óde Pakistan nuksan óibo de. Ítarattú, Amerikattú yó Pakistanor uore target, taba gorí dibolla. Indiattú yó Pakistanor uore target. Mazé musolman doula asé de, super power dec asé de, yián Pakistan ekkán. Tóile iíne Bugris ókkole adde, kuffar ókkole ziín goittó sar, yián Pakistan la buli ói no óibo. Tóile ítarattú Pakistanore taba gorí don foroz óiye. Ei hísabe agottú Pakistanore iín zútha mutha elzam diyóre zate ham iín gorí aiyé, buijjó né? Iín fully full Amerikar sáñt asé. Buijjó né? Ekkán ekkán fúna zadde eçe Raciyar sáñt asé ehón. Sinar hotá no hoiyér bazi ókkol, buijjó né? Sinar hotá no hoiyér. Tóile mamala yián keén óibo de hoór né, añí buzí de Allaye no gorók. Óde óde Pakistan nuksan óibo de. Hoór eri añára guzori eri fañsán filin félai diyé. Fañsán filin iín Amerikar muúntu, Indiyar muúntu kiccú no. Endilla aró 5000 filin tunar beci asé. Buijjó né? Dorhar óile Yukreinore zendilla gorí modot goijjé, Amerikaye Indiyare endilla gorí modot goríbo. Tar baade Pakistanore taba gorí dibo. Buijjó né? Allaye bola musibot basai rakók, bazi ókkol. Añára jozbar mazé húñc hárai no félai. Allaye bola musibot basai rakók. Pakistan taba ónor mani fura duniyar musolman taba ón. Fura duniyar musolman taba ón, bazi ókkol, buijjó né? Añára yián no sai. Pakistan, Bangladec taba ón, yián añára no sai. Añára Rohingya koum hás gorí no sai. Buijjó né bazi ókkol? Hétolla hoóidde, iínor mazé jozba no deháiyore de asé, añára demake, mani, idea ye, endilla de asé, hékmot loiyore ham gorón añárattú beci zorurot. Buijjó né mor bái? Ziyán yián mazé hál no di. Buijjó né? Tula dile, tula íba beci hóraf zinis. Buijjó né? Yián beci hóraf zinis. Yián zodi nize nuksan de, ziti zai no fare. Añára dare tula dir. Ítar fiti hon hon mosibot ókkol, hoto hoto mosibot ókkol de asé, ar matá uore gúrer. Yían añárattú saá foribó. Íte zaré tulá dir, híbaye mosibot híinor mukabela gorí faribó né? Yían agottú báfa foribó. Híin loi ziti zai faribó né? Híinore kabu gorí faribó né? Híin añárattú báfa foribó atikko. Híin bekkún cóitan aiyé de Amerika. Buijjó né? Indiyare age zai super power óito fare, veto power uddá dibo. Yían maze zedún dec asé, Pakistan uddá. Ei Indiyar de asé matá háte, Indiyare hero banai di Dokkin Eciyar maze Amerikar icára loi Indiya salaibo, híinore. Musolman asé de híinore bekkúne gulam banaibo. Íba loi, acá íba loi target lagaiyóre, target goríyore Amerika de asé héçe kodom dhaili de bazi ókkol Bangladec, buijjó né? Etolla hoóidde, ó mor Rohingya musolman ma boin ar baf báin ókkol, ar fura Eciya zedún musolman ókkol asó, Allah bekkúnore hefazot gorouk. Ó bazi ókkol, añára yíanor maze no guzori, Pakistan zidde, en goijje, ba Indiyar maze ín kiccú no. Fañsán fele ín kiccú no, Indiyar muntu, Amerikar muntu, buijjó né? Ín kiccú no. Ek nozor Yukreinor uzu só. Ek nozor Yukreinor uzu só. Há, Amerika Afganistanot zaiye, Afganistanot zaiye, Vietnamor loraittu zaiye, hoi faijjum. Lekin añára híin loiyóre de asé, mani zodi eçé zodi híin loiyóre de asé, fok fok gorí dile, tulá di dile, Pakistan tobah borbad óibo. Pakistan tobah ónor mani fura duniyar musolman tobah, bana sirif Rohingya no, bazi ókkol, Bangladecor musolman tobah. Buijjó né, iínor nozor beci hóraf. Amerikar de Indiyar nozoriya beci hóraf. Buijjó né, muúmikkálla Allah no gorouk. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Rohingya óite fura yían maze zedún Islamik doula asé, híinore Allah hefazot gorouk, fura duniyar musolman Allah hefazot gorouk, bazi ókkol. Hotá iín uitará uddá no hoibo. Hontara Rohingya ókkol Amerikar maze settle óiye, ítara uddá hotá iín no hoibo. Kiyólla ítara Amerikan boni giyói. Ítarattú ítarar dece Amerika. Rohingya ókkol. Ítarar dec ehón Amerika. Ítarattú nizor decor hefazot gora foredde. Íba Rohingya ók. Íba Rohingya ók.